Ora vulissi iu capiri si era iddu e nni cità nta la machina e la torna. Un litru a mia trasi nta tinta si non vede che non si collega. Picchì non voglio vidiri un poco. Mi vede riri picchì ci passa puru. U bellu chi mi dicia, "Santu in paradisu." Ah, santu in paradisu. Avia santu in paradisu. Sì, bellu paradisu, sì. Che stasera la prima da 19. Siamo in sala pure molto. Ora ancora a stu puntu, chi hannu a fari veramente ora. A boschetta, a boschetta. Perché i sondaggi c'è da fare per tutti. Capito? Siccome ci sono palazzati, no, non si sapere, perché non si sapere prima. Vabbè, unni viremu li casi. Questa è l'occasione di iri a pigliare. Unni viremu li cosi. Ormai che sono 300 buca, 400, 200 buca. Non lo so io. A 25 metri cominciamo a fare i numeri. E chista era l'occasione per poter fare. Se necessario, fare. E vediamo cosa si. Ma speriamo che nesci subitu, picchì se no ti fazzu sapiri comu s'arricampa so mugghieri, so figghia, comu si ritrova. Ci voli niatri. Ah, ecco, bravo, ora l'hamu a fari u colpu di mastru niatri. U colpu di mastru ora l'hamu a fari. Chi chistu dumani un menu e dici, minchia, picchì poi cu mia s'ha pigghia, ti pari comu è. Ora, chistu colpu di mastru ora l'hamu a fari. Allora, u cchiù ranni Matteu. Vabbè, c'ha Matteu fa un cazzu, non fa un cazzu. Io gioco. Ci serve, ne serve sta cosa. A palla qua, a pallare. Oh, mi serve sta cosa. Purtroppo a so parola vale. Eh? A so parola vale. E senza soldi, ma quannu avemu soldi te li pagamu. Tutti cosi iddu da fa. Allora, chiddu Fabrizio facennu sta campà. Chiddu non scumugghia per avanza 100.000 euro. Ci mette, ci va a fare. Dici, tu aviri a che fare con mia, non aviri a che fare con nuddu. Quannu ci dice la parola d'onore, è parola d'onore.